Дьокуускайга Дзержинскэй аатынан уулуссаҕа турар 5 мэндиэмэннээх национальнай архыып дьиэтэ 1974 сыллаахха тутуллубута. Кэнники 5 сылга архыыпка дьон сылдьара үксээбит, ону таһынан дьыалалары харайар хостор туолан тураллар. Онон национальнай архыып дьиэтэ кыараан салалта архыып икки суодьарытын туруорсубута уонтан тахса сыл буолла. Архыыпка киин куораты ааһан сүрүннээн улуустартан төрүччүлэрин көрдөөччүлэр, нэһилиэк, улуус историятын чинчийээччилэр, курсовой диплом суруйар устудьуоннар сылдьаллар. Ону ааһан дойду атын регионнарыттан эмиэ кэлэн бараллар. Архыып ааҕар саалатыгар күннэтэ түөрдэнтэн тахса киһи сылдьар, оттон саала батарар кыаҕа 21 киһиэхэ суоттаммыт. Онон кэлбит киһи 2-3 чаас устата миэстэ тахсарын кэтэһэргэ күһэллэр. Бу читальный заллар, заллар урут кэҥэппиттэрэ, вот улаатыннарбатар ол гынан баран син биир билигин да миэстэ тиийбэт. Мин билэбин бу хранилище сүрдээх кыараҕаһын маннык үлэһиттэртэн кэпсэтэн билбитим. Онон көдьү баҕарабын саҥа бу архив докуменнарынан саҥа корпус тутулларыгар. Ил Дархан дьаһалынан Саха сирин историятын бырайыагын оҥоруу бара турар. Онуоха билиҥҥитэ үлэлииргэ сөптөөх условия суох диэн архыып үлэһиттэрэ этэллэр. Кэм-кэрдии ааһан сыллата докумуон киирэр элбээн архыып дьыаланы харайар хосторо 120% туолан тураллар. Манна барыта 500 тыһыынчаттан тахса дьыала хараллан сытар. Олортон биир ураты сэдэҕинэн ааҕыллар 1649 сыллааҕы докумуон баар. Бу дьыалалар бүтүннүү кыра хоско 18 кыраадыс сылаастан үрдүгэ суох температураҕа полкаларга кумааҕыга суланан сыталлар. Оттон ити аныгы ирдэбилгэ эппиэттээбэт. Үксүн тэрилтэлэр бэйэлэригэр архивтарын мунньа сыталлар. Онон баран итиннэ архив документынан харайыы ирдэбиллэри условиятыгар сөп түбэспэт. Ханнык эмэ муннукка, ыскаапка ааҕа сиргэ киирбит тахсыбыт киһи ким баҕарар ылыах курдук условияҕа сытааччы докуменнардаҕына элбэхтэр. Национальнай архыып салалтата дьиэ иккис уочаратын туттарары туруорсубута быданнаата. Биллэн турар, ити барыта үпкэ-харчыга кэлэн иҥнэр. 2012 сыллааҕы сыанабылынан аҥардас тутууга 300 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай ирдэнэр. Инвестиционнай проекка сылын аайы үҥкүрүтэн көрөбүт докуменнар гынан баран кыаттарбат. Быйыл эмиэ Ил Түмэҥҥэ бэйэбит этиилэрбитин биэрбиппит. Үрдээх элбэх проектор бааллар биһи билэрбитинэн. Онон хомойуох иһин той биһитинэ куруук онон-манан көтүтэн кэбиһэллэр. Докумуоннарын тутулунан уонна ис хоһоонунан Уһук Илин уокурук итиэннэ Сибиир архыыптарын ортотугар Саха сирин национальнай архыыба кырдьаҕаһынан уонна уратытынан биллэр, аатырар. Онон Хоту сир баай историятын кэрэһэлиир архыып саҥа аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир дьиэлэнэрэ кэм кэрдиир да билэ. Оксана Устинова, Александр Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.